sini joto media sonoro phai son basa nugan dahi sini di sung tini ne khobor manka and sini tinaro YTF Kanchanpur district by singara achuman yagulo sung joto ro phai sung achugui kok salaman yagulo sung tini phai ne pekya tang hindi sung nukha jagao sini Maharaja Bir Bikram ni mangthongno oro je bini yapho je sengti tongmani seng sabai jaka and even bini statue ro tabu tolabo prakprek ngi abo lori tongkha and Sungjotono salayo humulung ka kaisa Tripurasar ni capital omahai Tripurasar ni capital bahagi man and sung pongnani thaikri ko ba pongnani jagaya je thangnai bahino o jagao sini riang chomni bahino sini khoroksa bukungni riang ni sculpture je tongmani o jagao abo sabai klaijak and tini ke sini Maharaja Bir Bikram ni obo same thing o bini mangthongno oro ni sengtomaka and sinoro rakchar tai rak somni muti bo singoro nuka haike singtam ni bai singtinaro promote khaiba sing promote khaiban kaisa reason je sini borrok sini Tripurasarok hai jagao sini raja rokno sini bubagra bosono sing respect riya sabonnai obo sing saimeya ko taksak jara individual khayabo omane sing tini sana thangkai belana lasme sijakok ang wan sugo tai khakau moto kono dino buni bosoni borok tongnani thangya hai matongo karon khumulung hai jagao buni bosoni borok phainani panche kirima haingu jora jora santangkai ang tongnai o jagao wanthongnai angkai o jagao keu baksa ba sini bubagra je sini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manik keno saje infana tini hai step na hari mano ba Tripura mothano khayang saje ngai hai step na har mano sini borok actually santangkai aboni moi sing tini o jaga phai sokomani je sing tini kelegi tongmani sing tini o porisi tongmani actually sing moni bagina sing amai sing tini o jaga tongi jotoro baksa politics na simi torjak lai rajniti ni phaija chimna lai borok tini kaisa bubagrani mangthongno omaike sbai sugrup khaiga bolteno wan sukjaka je Tripurasarok nijini ha tai nijini laibumano sili haise sing siwo saimano je Maharaja Bir Bikram ni sini hawo bojortei bini kabama contribution tong sing bini laibumarok sing bini besarok sing bongni bongsarokni sing le wan thu haise sing nukha hai jinis rok sing Bangladesh ko nugu tongmani actually Bangladesh je Bangladesh sason khaitum nai je Bangladesh na freedom reitum nai Sheikh Mujibur Rahman ni mangthong sokjaka bokhok jaka even a jagao sini Maharaja ni kabangma Birchendra Manik library hai sokjamani sing Bangladesh no mani tini sin Tripura se sing tini haike sini khud bubagrani mangthongno sing sabai jama nugo hairongno tumuno manja khangkai anga sanai nang kahama tongla khaisi YTF ni clear stand tumungno by mistakenly just kapano manja kapano thangka angle khakhawo nono sing phiongna ni le sing naiglak abo kaisa gara omon kok kasana busung je khainai ব্যক্তিগত and omon sing tv tikhlainai haisi je ব্যক্তি borok sini bukhuk zik khoroksano molest tai rape khaime harass khaimani amuna sing within 12 hours sing arrest khairimanka nono bo sing sababik tikhlainai nung jeha jagapan tongdi kintu manja khangkangkai ang sanai haisi bang thongoto we nini thini khal borinai haisi YTF ni promise je jagapan tongthang karon sing belaikin nukhamo selangma singjakok hai je kuno borok phano manja tongkai nung hamnani musu khangkai nung saksang no nung khomasana ning tung haise haike nono rutui makar khangkai belan sitranai belan hamyang nai omone sini YTF ni stance omone sini YTF ni clear message nono sangrana musu je kuno suang nungjang ni pharepan nungoba subakya nung individually sini TTADC head complex sini CEM sini Sarpurna Chandra Jomatia tongo bin office thangai bobai kok sawai ani bulungkha ang ana map khajini thagangkai nung yongani chance tong haisi aso sawino ang koinani mutu sini lukurongno asik bo kulugui ta thani asik bo chikon rasiti asik bo chief rasni takai jatani dofa kulugui thani haisi hairona tumu nukhangkai sing kuno dinafona sing acceptable haisi dofa hambai